Guitar tum dingte hong huh ding om leh na na khat leu cin. Hong pai, hong mailam hong neh to hun la. Ai vele tuni bangin a hun pha ngahsak i biak Pasian tungah lungdam kong sang e. Tu zing siapa na hong hopih cianga tuni chairman hong sem o ci in hong gen cianga va sawt zang ngaihsun lo in aw ai ve ci pong mawk in a kei sang a ci a siam zaw ding mate. Tuni in a i a nuamte tawh nuam, Lai Siangtho sungah a nuamte tawh nuam khawm, a dahte tawh dah khawm cih kammal a om mah bangin a tuni in a it mahmah mate. Sia Do, Sia Do in nusiatna hangin a nusiat hi tangah a nai pen a om sanggam u le naute mate, ei huapi mite na i thei zahzah in a tutpihna, henep tutpihna hun a zang thei hi manin a biak Pasian tungah lungdam le tuni in a hun tampi kuamah ciat mate, i hun vai teng khempeuh nusia in a i dan i pawlpi i hun gelnate ah i pau hennate ahi zongin a inntekte mahmah i hehnep nopnate i biak Pasian in a thakin a thupha hong pia hen la, inntekte tungah zong a thakin a mate hehnepna bukim i biak Pasian hong piaksak ta hen. Amen. In i hun pai dan ding a tomin a khat vei hong gen suk pang in a kipatna dingin a kiman hun amna ken hong nei suk mai ning in a tua khit ciangin a Lai Siangtho simna khat hong zom ning in tua khit ciangin a inntek lam panin a mate Sia Do i hong nusia dan na Sia Do piancia ahi zongin a inntek lam panin a genna a sam in a tua khit ciangin a thungetna ding mate, thunget pen tuni hunpi pen sianu na hanthotna hong nei ding hi manin a siapa na thungetna hong neisak in cin. Tua khit ciangin a la khat na kiginsak un la hun an tawpna mate, ya upapipa in a tawpna hong neihsak ding in cih tua a tomin tua kigen suk pak i zang ni le. Hun hapna nei san in mate. Topa nangmah in mihing in a nong piansak a kipan Topa nangmah in lei a ciah kik ding cih na kammal om mah bangin a Topa ka it mahmah uh Topa Sia Do a nuntakna Topa nang nong laksakna hangin a Topa hih lai munah Topa a it Topa nusiat sanggamte pawlpi mi ahi thei zahzah hi dan in a Topa hehnep tutpih hun gelnate mi sungah Topa nangmah Kha Siangtho in a Topa nangman hong ompih ngiat in Topa kote kihehnepna bangmah hi lo ding hi manin a Topa hih hun sung Kha Siangtho makaihna kisam uh Topa a kisa ding late zong Topa sianu tungtawnin a Topa hanthotna ka zakna dingte uh thupha hong piaksak ta Topa. Ka hun ka vaite khempeuh kipat a laizang tawpna dong hong ompih ding odin ka Topa Jesu Khrist min suang Khrist min suang kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho kong le Thuhilhsia a lian 9 a neu 12 na sungah mihing in ama hun ding thei ngei lo hi. Thangah a awk vasate, ngenah a awk ngasate tawh kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. Ina mihingte in pen i hun ding kithei khol lo mate. Kithei khol lo ina a thei khol hi leng mate. Tuni ding zing ciang ding ci zong a thei khol hi leng. A hoih pen ina kiging ding um ing mate. Lamdang, den ai zak ciang ina i hunte pen ei khut sung om lo dan mate. In Sia Do bang pen tun ciah toto ci mate, Sagaing khawng ai tung to ci na. Ama gelna zong amah i gelna mihing lam pan ina zato kilak ding dam ding ciah ding ci hi mate. Ahi hangin mihingte pen ti Lai Siangtho sim mah bang ina thangah a awk vasate mate, ngenah a awk ngasate hi mah bang ina tuni ei tel thei le tuni i hun mahmah mate, tuni hun kigak pek mah mate, zan ni pakhamte kiang ci dan tuni khelkhel kitel vet lo ding mate. In tua hi man ina tuni a pai mimal kim khat ciat ina i hunte ei a hi lo mate. I upmawh loh kal ina hih thangah awk vasa bang kihi thei a mate. Cik hun ciang ei hun tung ding hiam cih mate, a thak ina kiphawk thak ding tua a tom nang kigen mang mate. Ina tun inntek lam pan mate. Banban ina sam hi ni le. Hiam aw, pulpit lamah. Nai ve, lungdam hang e, kuamah tek, tuni inah ka u hong nusiatna hanga heh nep tutpih a, i teng ngai teng, nong pai manin, na vek uh tungah nakpi takin ah lungdam ko masa ing. In nasep buaina tuamtuam, zingvai tuamtuam tawh buaina tuamtuam nusia hi banga ko innkuan sungah hehnem dinga itna nong lau pen nakpi takin ka lungdam a, Topa in na vek un ah thupha hong pia masa ta hen. In ko zong buai cing tung inah kuan gen ding, kuan gen lo ding ci zong kisehse lo in den ciang a kicing lo teng hiah ka nauten zom toto in cin tua khat na ngak kei kai un ci maw. In a masa inah ka u pen ko unau sungah, ko pasal sagih numei nih ka hihna sung vuah ka u pi pen uh hiah Kim Boih pa maw. Kim Boih pa in nusia khin inah tua nuai-ah ka u pau hi inah tua ka u pau nuai-ah ka u tuang nusia pen maw ka u do. I vekin zong thei khin zong um mai nge maw. Hih tengah zong pai khin ahih ciang, amah hi inah tua ciang tua nuai-ah kei, kei nuai-ah hiah Ngaih maw, Ngaih Lian, tua ciang Lang, Lang i nuai-ah Mangpu, Dim Boih. Dim Boih bel hiam nawn lo ciang soi nawn siang hiam. Lawmte in gen ahih ciang Dim Boih zong gen lai vet ni leh. Dim Boih maw he. Hiam om nawn lo ciang mangngilh bawl ding a ci e. Tua ciang Mangpu maw. Hi inah. Dim Boih nuai-ah Mung Khek. Mung Khek zong mah hia lamah paito tai ciang tua mangngilh bawl sa ne. Na thei lau hiam cia kong san na bang hi. Tua ciang Mangpu maw. In. Tua ka u i nutsiatna a tomin gen leng amah pen, tuma kum 4 kum 5 lai khawng ci mai ni maw. Kuam inah khatvei accident tuak khin inah Khalkha lamah zinna ah, motorcycle tawh accident tuak inah tua lai pan, a letkai tawh a gil thih kha maw. Tua lai pana, amah zong gim pian ci ni, a yang liamna bel kimu lo. A yang siavuanten a sunglam a liam hi ci maw. A kicheck cianga a zel hoih lo ahih ciang a zel paih kul ding ci maw. A zel kipai khin hi inah, a hoih a ka tuat uh hi inah, a dam a zong ka tuat uh hi inah, hun pai toto inah hih i Kawlgam buaina hong tun ciang, Tedim ah zong kitai khingkhang tai cia tua lai pana amau Saizang lam tai, Saizang lam pana ta, sep lo hi ci a, sep lo hi ci a kigen cianga tai toto in Tonsim va tung. Tonsim a tun cianga tua pana gilna hong suak kik inah, a gilna hong suak cianga a kilah leh, Tonsim pana a kilah leh khuapi zuan un Aizawl lam ci leuleu. Tua lai pana Aizawl pai inah Aizawl ah a natna teng kilak cianga tua lai pana khatvei va ki-at, ki-at leuleu suak ve maw, ve nih veina. Tua lai ah ki-at inah tua hoih in ci ci siavuanten zong in nung kha 25 ni, 25 ni ah ki-check up kik ding a cih pen tua ni ma, hiah Rachel te nu ta maw, amau inn lam va pha thei inah tua lai pana a nohset dinga paisuk pen Kawl ah. Tua lai pana a gilna sa, gilna a sak cia emergency va tung. Emergency tung inah tua lai pan, siavuanten hih pen a natna ko hiah Kawlpi ah set kim lo ahih ciang inah khuapi a manlang thei pen na zuan un ci maw. Tua lai pan ngaihsun inah a ki-check up ding zong a hun hi ta. In Aizawl lam pai ding hileh lampi pen mawtaw lamsiat teng tawh ni thum mah mawtaw kitat to ding a ci. Zangkong hi leh ni nih, ni nih ci lo, nai nih a maw, Zangkong tung sam ngei ciang ci na. Zangkong khensat, Zangkong a va pai suk uh ina. Tua lai pana Zangkong pan kibawl a natna teng va check ina. Tua lai pan a sinkha maw, a sinkha hoih lo hi ci. A sinkha at kul in ta ci. Tua ciang a sinkha at ina, a sinkha at khit ciang a cisang kia lo. Cisang kia lo ina. Tua ciang siavuan ten zong sit ina, a sit ciang a cisa la kia thei lo ahih ciang a bek tham lo, oxygen pen kham nawn lo maw. Kham nawn lo in tua a huat a omna pan a oxygen pen 20 ta ci hi a, 20 ta bek pia thei ina. Aman la kham lo ahih ciang a, a dang a sit lai ding hi leng oxygen pen a full a hi ding, tua hi ciang CT scan hi ding, tua lai pan kisit thei pan ding hi ci. Tua lai pan a bang bang hi leh siavuan ten no innkuan na kikum un la, hih pen ICU ah i koih ding hiam ci maw. Tua ciang, aw, Topan damna ang pia nuam hi in ci, ci-in kikum ina. Bang bang hi leh ICU ah koih ni ei ci ina. ICU ah pai, ICU ah pen oxygen pen 100 kipia thei maw. A huat a pen 20 pen amau maximum maw. Maximum hi in tua kham lo ciang a ICU koih ina, oxygen tawh a full in hi leh tua oxygen a full khit ciang in CT scan hi ina tua a natna sit leng hoih in teh a cih uh pen oxygen pen a full a piak ciang hoih in 90 bang ci bang tung to tai cia hoih lel in ci ei ci. Siavuan ten zong pen hih pen good news hi ei ci maw, good news. Bang hiam cih leh oxygen pen i thun zahzah lut ei cia. Ama pumpi in letkhan maw. Letkhan ei ciang a hoih in ci ei, hoih ding lam hang ei ci. Tua leh a tua kawmkal a oxygen khiam in leh oxygen pen a khiap uh ciang hong kiasuk vat khat vei. 60 khawng tungsuk ei ciang a piang kei ci, oxygen tat kik leuleu ina. Tua lai pan a amau zong lungkham ina, siavuan ten zong a san kei leh a tuap lam maw. A tuap lam hoih lo hi ei ci leuleu. Tua leh a tuap i hih nang ina oxygen a full ding ahih banah ama i thahatna zong kisam hi ci ina. Tua ciang a tuap pen, a tuap sawp ding cih ciang tung to leuleu. A tuap i sawp hang pen 100 zong ti cia lo maw hi ci. Tua ciang a, tua ban cih ciang a siavuan ka u, U Khawm, ka u Do i zi bang bel koi cia hi ding hiam siavuan ten pen ci amah a lungke den kei maw. Ko bel cih theihna thei tuan lo ka ciang vua lungkham kei in Pasian sem thei hi cih tua ka dawnna uh hi den in. A hiang tua a tuap a sawp ding ciang a cidam ngeina zong pen i tuap i sawp ciang kigim mahmah i tak ciang a amah cina, cina ci mai ni a taksa zawm a sin sing to ta ina a tuap thih ai ciang a tua ciang a ci ina siavuante kiang a bel siavuanten tua ung dot tai le sawp ni, sawp leng hoih in te ci le sawp ni ei ci. Ko na vua ma vua kikum ina sawp ding a khensat. A hiang a siavuanten na sawp uh hang, sawp kei un bel ci lo maw, na sawp uh hang 100 ti cia lo hi ci. A hiang ming lam pan i lungkim nai hei sawp ni ei ci a khensat ina. A tawpna amau zani ciang a sawp nawn kei mai ung ei ci ta maw. A sawp hang lamdang lo khawng ai tam maw. Ti se in zong ko zong kiho thei kei ung, ka kiho ciang zani khatvei ni pan kipan pen man khua phawk nawn lo ve. Khua oxygen bek tawh hi ina hopih leng a mit khawng bek khap cih dan maw. Hi ina amau a cing a kemte bel lungkham lua, lungkham lua ci mai ni. Kiho leng kahna vive tawh i ciang a tua bang a om to ina bangbang hi leh Topan sem thei, Topan a hoih pen lampi gelsak in ci ci ina tua bang a koih ina, ka u khawm bang un bel aman mun thei nawn lo pi ci kei maw. Lungkia kei o, lungkham kei o, Topan sem thei ci hi den ina. Tua lai pana phamawh ve. Tawm ve na ngak lai pa bo le. Lungduai te ta bo. Experience nei khang ei. In tua tua ciangah amah pen a man kuan hi ta. In oxygen phiuh leng a man thei ta hi ci. Tua leh Topa kiang i thungen mah bangin Topa na sem peuh sem thei ahih manin ah. Ci-in ah Topa i deihna bang hi in ci cin tua zani pana ka nau bangin pen i ciah nang zong lampi ding mawtaw zong na zong zong ta ung ei ci. Hi no om tengin hoih na sak pen pen uh Topan lem a sak dan hi in ci ei ci-in ah. In zani tuzan ei kiang nai 3 le lang pawl maw. Tua pawl a nusia maw. In tua lai pana amau ciah zani zan mah a ciah to, a ciah dia kithawi in a mawtaw kawm in a ciah to, a mawtaw la, a mawtaw hawlpa le a spare pa bek, a mawtaw hawl nih hi in ah mi thum bekin zui thei ci-in ah. Ko a zui nuam pen ka u zi tawh ka nau Mungkhek tawh, tua ciang ka u zi i a naunu tawh, tua ciang a sanggamte khat, ka u zi a sanggamte khat le ka u pau zi, Zangkong a ka u pau kem lai. Amau teng zui ding mi nga in pai ding a cih pen ngah zo lo. Tua ciang thum bekin cia ciangah bangbang hi leh li beng zui sak un cin amau li in a va zui to suak maw. A va zui to hi in tun zani a pai pen den deuh in ah Sakai kheng ta ung ci maw. Cidam in ah Sakai ciang tung ta ung in ah Sakai ciang kheng to ung in ah maban tengah Topa mah in makaih nang thunget nang phawk un ci in ah. Tu ciang Topa in makaihsak mah bangin ah amau lampite vaisah mahmah lai maw. Ei lam hia Khamtung gam teng pen lampi zong hoih nawn lo. Banah thu le la zong tam, tua tengah buaina haksatna om het lo a Topa mah in makaih a cidam taka tupna sawmna uh a nasepna Tedim lei tawh tan mah maw cidam a tun theih nang cih thungetna ang cial nuam ing. Tua ciang ka gente hong zom lial lua leng amah bel tu laitak hi a lei tawh tan ah full senior pastor maw tua sep laitak hi in ah khawk van ding a zong a makai dia kiseh hi in tua bang a sem man vet lo. A kam a dawn thei lo bang ciang a a zi kokhawmte sam in ah a lungkham lua tai ding ven. Tua teng mah ngaihsun hi ding ven. La gen thei nawn lo i ciang a a zi in la bang a thei siam lo in ah tua na lunghimawhna khawk vai maw cin hi mah ei ci. Kun maw ci dan hi in ah en mihing lam pan pen na tampi kigel. Amah zong dam ding, na zong tampi sem lai ding, Topa min thangsak ding cih pen i deihna le i itna le i lametna hi. Ahi hang ei gelna banga Topan sem lo a, Topan ama deihna om zaw hi inteh ci-in ah Topa gelna pen kinial thei lo maw, a kinial lo hi. In ah thungetna ah nong phawkpih ding uh in ah tun a tanu uh pen Mali a om maw. A tanu uh pen Mali a om in ah a dang teng bel Tedim ah tu laitak a om laitak hi in ah. Tua ciang tua Mali a amah bek om pen zong numei hi in ah, u pen hi in ah lungleng mahmah ding. Hi in ah tua Topa Kha Siangtho mah in a kep nang maw, tua thungetna hong phawk un la. Tua ciang Malim ah om hi, tua ka u i u maw, ka u pau i ta te nih ahi zong a omna vuah thungetna hong phawksak un la. Tua ciang a nutsiat, Zangkong pan a nutsiat ahi Mung Khek i zi le tate zong ka u pau mahmah zong zato a zuan hi inah ciah thei nai lo in, amah mah zong lungleng khong a om ding ahih ciang Topan thuak zawh nang piak nang maw, tua thungetna hong phawksak un la. Tua ciang inn lamah ka pa, amah bel na hehnem zaw en, Topa deihna hi e, Topan na kihehnem siam bo ci tangtang in, ka pan zong thuak zawhna neih nang, tua ciang ka ute Kawlpi a omte zong, tua ciang a ta teng Tedim a omte zong maw, tua teng Topa Kha Siangtho in a ompih nang ci zong mun tuamtuam a dah a kapte le Dimboih eite tawh omkhawm thei lo maw. Dimboih Tennessee ah tua zong i mangngilh sawm ang kiphawk kha zel in, tua zong thungetna hong phawkpih un ci hong gen nuam lai ing. Cih khawng hi in cin, kei bel hih dan a a dingte pawl hi lo ka hih ciang zong kim ken cin, den ciang ka nauten a kim lo teng zom kik in cin, a kuamah tek nong pai hi thei uh, lungdam maw, hih banga ko dah laitaka hehnem dinga kote inn sungah hih banga nong sik uh pen nak takpi in ka lungdam. Tua ciang a diakdiak in ah hiah gamla pek pan ang pai hi, hiah Khupte, Khup le Cingsan maw, ka lungdam. In Cingboih, Cingboih ken bel ka ut le Cingsan ci ko le Cingboih ci maw. Koikoi ka sam zong a man bel thei sia. Ci dan hi inah. In lungdam e kuamah tek in, tua ciang khat behlap lai leng, Rachel te nuta zong amau siatna sung pan kampha ci ding hiam maw. Amau zong hua laitak a zato va om kha in, lungkim tak mah a kikah ci mai ni maw amau. In Pasian in gelsak hi inteh cin kei bang lamen ing. Tua ciang Pasian in gelsak vive hi cin, hih bang ka ngaihsut ciang na khempeuh pen mihingte gelna tawh kibang vet lo ve maw. Mihingte kote ngaihsutna le ka gelna uh bang hi le bel ahi ciang dingah bel lamen vet lo. Banah Topan pen i nuntakna ang la nai kenteh, a dam lai ding mah a kilamen in, a hiang ei lametna sang Topan ama itna lianzaw hi inteh maw. Topan ang laksak a hun mahmah zong, ka u ding, tuang nusia ka u do zong ama ding mahmah zong ka ngaihsut ciang amah zong hampha sa ing maw. Mi tampite sihna manna luang kimu lo, zinling kawmkal ah siat kawmkal amah lungkim taka zato ah siavuante kem, siavuante khutnuai ah lungkim tan, nu le pa, u le nau, sanggamte tawh lungkim tan a kikhoi, tua a nuntakna paisan ahih ciang ama ding a zong lungkim huai, a zi le ta, kuamah tek, u le nau sanggamte a ding zong lungkim huai sa ing. Tua khit banah hiah sanggam teng zong thupi sa ngei in gen, hiah sanggam teng siatna tua bang haksatna ka tuak uh cianga bangci dia, hi ei khat bekin si lo ding, i vekin a bei zahzah hi ni ei cinah, a bei bangbang, bangzah bangzah bei zong hi ding cinah kihung diamdiam maw. In sanggamte zong thupi sa ing, bek tham lo, ko sanggam pasal teng bek zong hi lo, hi ka gangpite uh, ka gangnote uh, ka makte uh bang gen ngam lo e ko, ka sumpai ding uh zong gen ngam lo. A hiang amau hong hih vanvan, no bei zahzah ko zong bei nung cin na khempeuh pen hih bang ka pankhop uh ciang na tampi kisem theina amau hong itnate zong thupi sa ing. In sanggam teng, makte teng na beihna, na supnate zong Topan zah tampi in thuk kik ta hen cih lai pan gen nuam ing. In lungdam ei, ken tua teng gen ning in ah hiah ka naute cia lang in maw, a cin zom in ah tawmvei kizom pak nung ei. Kei a bel cing mel lo ding ahih ciang maw. Tep le. Magnet maw. I suang sim zen ang ei man. Ai ve lungdam ang ei. In ko tu kum pen Pasian in ah hong tuah phasak deuh ci ding hiam aw. In hong maizum huai kei. In hong pai khempeuh zong ka lung la dam, ka mai uh lah zum maw lah hong ana mahmah ing ci. A masa in ah hong gen masa nuam ing. In a diakdiak nunga ka pi uh tungtang hi ta leh kuamah peuh Pasian na itna hang vua itnate lak hiam i te. In hih banga Pasian hanga, Pasian min hanga kalsuan, na kalsuannate uh pen thupi thei mahmah leh lungdam mahmah ung cih a masa in hong pulak nuam ing in. Ka u Do vai tawh kisai, hong nusiat vai tawh kisai bel dena ka u gen teng kicing khin peuhmah in. Amah lian bang bel kei bang ka gen ding zong dah ing zong ci nuam keng, bang hang hiam cih leh amah pen Pasian mah ngai ngiat e maw, it ngiat in. Tu zingsang a sungpa U Lian Neng Sian Lian in hong hopih in ah, na taktak ei maw, kong hehnep ding dan zong thei keng in, hong hehnem ding ci leng zong kei zong ka makpa la hi, ka lawmpa la hi, ka kithuahpih mahmah khat hi in, kei zong hehnep kisam zaw ngei hong ci ngeungau in. Tua dan khawng ka ngaihsut ciang hong ngaihsak mahmah laitak, leitung a min zong a et kim tek laitak a mite Pasian in laksak hi in. Tua bek tham lo, amah lian pen a tangval lai khawng pen, bangci ding ia, piatpian e, piatpian in zu bang a nek ciang mi tawh kilai lo a lungkim lo e, cih dante pawl hi in. Tua dan a gamta pheng phi mahmah in, ko neu mahmah lai khawng khatvei bang mi tawh kilaipih ding a muh loh ciang kei inn a ka om lai tawh kituak in neu philphel e. Nong ngak hiang ci e. Ken zong i ute in bangci ding ia zong, a takpi sa lo e. Ngam mah lo dia cin. Pai le kilai ding ci ang cin. Tua ci bang om ding maw, kilai kei naupang nang cin. Ngap ing na ci ve ci. I lo ve, tua dan ngap hi lo, ngap ka cih ciang cidam ngap cihna hi cin ke. Hi cian. He ke cih dan amah a sungah a zu in na sem ta i ciang a maw cih dan a hin. Ciang tu laitaka ka khuapihte maw, U Khen ka cih bang uh tua amau kingaihpia kingai e. Kingaihpia kingai in tun ka U Khen uh zong amah Delhi a tun tung ciang khawng pen zu a nek mahmah, nak nek mahmah lai cinin. A yang tun piangthak cih taka piangthak tua zong kikhel in maw. In tua pa bang tawh kithuah den. Nitak vak khawm in a nih vua a kilaipih ding uh a muh loh ciang amau gel kilai. Kilai gawp in tua khit ciang a gim mahmah uh ciang tua leitawh tana pakam ngaihkam a kici tua tuiphum upapi a sem kinkin den e. Tua pa bangin hite lawm ta bel lamdang ta hi, a kilai laitak uh khen ding ci leng zong ut vet lo. A yang a gim uh ciang khawl ta ni ei cin khawl in a nih vua ken vuang ciah khawm in vaimim kheng khawng luh khawm in lum khawm i lai ci dan khawng. Cia tua dan pian a a gamta hin. A hiang a lamdang mahmah khat ah Jesu Khazih honpa le gumpa a san khit ciang Pasian a dinga kipia vingveng e maw. In nunga America ang pai banga zong tua a sungpa dina ka gen U Lian Neng Sian Lian bangin, lawm aw, hi America a pen chance tampi om ei ciang mi zong tam lel, nang zong tam inla ciang naupangte a ding mahmah in zong maw hi mailam ding sang vai a kipan nang a sailam siau le tin tua khit ciang zi le ta sam ding na tate a ding zong hoih zaw pek hi cia kikum dan, kho dan ei vem. Aman bel kei pen Pasian a dinga kipia hi phot ka hih ciang, nong khoh nuphang kei ki-apna khat om ahih ciang maw, tua dan Pasian in zong awi ken cin ka va ciah mah kul ding hi cin. Cih dan a, a lungtang pen kizo ngiat ahih manin maw, kei bang tua dan khawng hong nung gen ciang ka lungdam, ci ziau nin ka lungdam mahmah in. Ciang amah bang u khat Pasian nasem, ko unau sung bangah amah Pasian nasepna sungah senior pen in, ka lungdam peuhmah phadiak ci ni maw. In Topan zong en it mahmah hang, Topan zong aman hong itsak in ama kiangah tawldam ding ang laksak hi cin ka lungsim ah om lel in, i gengensa mah bangah vantung gam pen nop kicinna hi lel in ama ding pen patauh huai vet lo ve maw. Patauh huai vet lo in lungdam koh huai zaw sang. Tua khit ciang ka patauh zaw ka bel a tate pen khangno lai thei peuhmah in. Nungai tangah America ang pai bangah a ta neu pen bangin a lungleng luai ciangah video, Messenger tawh video call a kicall in a tapan, "Pa, kei nong thei lai na?" Messenger pan a tua dan a dong kepkep e maw. In ngai peuhmah in ciang hi teng khawng pana ka puan silh uh, pawlkhat ka silhsak bang khawng te pawl bang uh, pa nang puan thak khawng a nei ta maw cin dong kaukau ve cih khawng. Tua bang khawng i muh ciang a tate bel khasiat huai in, ahi zong Topa menah a lamdang takang na kepsak ding cih lamen ngiat hang maw, Pasian in hong na vensak ngiat ding. In ka thangah mahmah bilbel a bel ko Nipi ni ei kikhop tuah cianga nai 6 pana nai 10 ciang khawnga ka pa tawh tangvua, ka unau teng vua Zoom tawh kimukhawm zel inah, ei thangah dan tek kikumin thu ngen khawm inah ciang amah le a diaka amah le Mungkhek pen amau Pasian nasem tuak aih cianga Lai Siangtho tawh hanthawn in yaksatnate cih dan ka neih khopna bang vua pen kei tate bang hong kau in i ciang amau hih lama khangte pen tawmkhat hamsa pian cinin, tua ka u Do tate bang a neu pen pan a vek vua tu tengtangin thugen pen ngai tengtang uh e, a Zoom mah pan zong maw. Pasian thu pen tua dana Pasian thu ahi zong hih a leitung thu mahmah zong hih dana ka teci panna te khawng uh ci dan ngai tengtangin a mit mah tawh en tengtangin ci khawng tua dan khawng ka muh ciang aw hih lam pau leh amau pen something hi ei mite, Pasian inah hihte pen deihna khat zong laptohsak nop le zong ama vanglian khut tawh laptohsak ngiat ding hi ei cih khat ka lungsim sungah hong om peuhmah cin hi maw. In Topa menah a lamdang taka a pa uh tu laitak a om not loh hang Topa menah kithuahpih ngiat a cinin, a lamdang taka Topa i hehnepna sungah kihehnem zo ngiat a Kha Siangtho inah nang sep ngiat nading tua a tate teng hi ta leh ciang dina ka u gen ka pa zong pen ka lungnop het lo, ka pa le ka u pau zong pen ka lungnuam het lo ve, amau gel zong pen ama ma a zato lum masa mau hin maw. In Pasian hehpihna tawh ka pa bang pen cancer mah hin a yang tun a siavuan ten hoih ta ei cin kha guk check up a pai kik ciang zong hoih ei cih maw, tua kizan tua pen lungdam huai in ka u pau bang zong tua dan mah hinah tun a siavuan ten tua hong bat le a sawt loin in ciah thei ni cei cih hin. A hianga ka u Do tua dana hong nat ciang Sia Mungkhek in a gen dan bang hileh tawmkhat tha hong nei khin maw, hong thau pian khin i ven. U Do hong gim bang ciang amah zong feel lua hin teng kiam pian hanan ve aw ci. A tha khawng cih khawngin a na khempeuh ah leitung i cih bel leitung mah hin a haksat hun nop hun pen a ci paipai cin hi maw. Topan hong ei a ei tawh kituak ding ang piak toto hi lelin bang hun bang hunah i tuak thute haksatnate hanga Pasian tawh kinai zaw a mete, Pasian sungah kidiah zaw a, aw Topa hihte pen nangmah tawh ka kinai zawk nang hisak ngiat in a ci thei ngiat ding maw. Ka sanggamte tua Kha Siangtho in nang sep ngiat nading tua thungetna hong phawksak unla a diakin ah hih dante sungah zong ko hi lamate ta le a kuamah tek aw Pasian mah inah na khempeuh uk hi mawk ve cih a thak ngiat ma phawk ngiat a ei ngiat ma ding zong cinin ko unau a ding ngiat ma zong a kuamah tek aw ei zong sivat leng vantung gam i tung mawk tam maw mete. Leitung cih bel tawm vei sung taktak hin themcik vei sung vilvel bek mah hin a tawntung ding a kimasuan a kipaipai hi mawk in maw. Hih tawm vei sung i nuntak hih grace period sung ngiat a tua a grace taktak pen sang ngiat a cinin maw a tawntung a ding a ready ngiat. Tu mahmah in i sih lian le zong aw a tawntung a Topa tawh kei a mangkhawm ding i lel veng e. Cia khamuang taktak ding Kha Siangtho man nang sep ngiat nading maw. In ka unau sung uh ka bawng sung ngiat vuah cinin a lamdang taka Topa Kha Siangtho in nang sep ngiat nading cih tua thunget nang na phawksak un cih in cin ciang tu mahmah in zong kichat kawmkawm in Mungkhek pen eng velval zel aih ciang amah zong koi teng tung ta nai vua ci ki tun Sakai khawng a kheng toto ta in tu laitak pen galvai lah tam ei leitung buaina cinin zinling khawng a kipan buaina tam peuhmah i ciang maw hihte sungah a tonpih Pasian mah inah na na vensak ngiat a na ompih ngiat a maw. In Topa men hong na kithuahpihsak ngiat nading uh cih tua thungetna nong phawk nading uh ken tua teng gen beh hi ning ei. Lungdam ei le. Khat om lai maw? Kei a numei penpen kei hang hi na. Mangpawng ding zaw le a hoih zaw tak ding hi ve na mate. Kei ong hamphat zaw suak keng in maw. Lamet lo bang kek in a. Hi mun khat ah i om thei lo lian hangin mate. Ka u Do tawh, lei tawh, hun nunung pen i zatna sungah ama min tawh vai a kikelna sungah kei zong hi ama thu tawh kisai ahi zong, ka lungdamna bek ahi zong, kam khat kam nih a pulak thei dinga hun hong pia i biak Pasian le siate, upate le sanggamte a kipan hi tak hong pai mimal khat ciat khempeuh tungah nakpi takin ka lungdam cih pulak masa nuam ing maw. In tua ka ute, ka naute gen teng zong kicing sa mahmah mai ing maw. Tuni takin a hun haksapi taka gimpi tawlpi a, a nisim kizawp cih zong hi lo a mate. Kam khat zong pau het lo a, hanciam taka itna laka hong dahpih, hong kappih kote haksatna, kote dahna kahna sungah ko bek hong dahsak lo, ko bek hong kapsak het lo a, nong thuakpihna tawh ka muh tak uh ciangin a, nakpi takin ka lung uh dam mahmah hi cih pen a masa in a pulak nuam ing maw. In ngaihsut loh le mihingte geelna le mihingte i ngaihsutna le Pasian i geelna pen tawmkhat a kilamdang zia ka muh zia maw. Tua tawh ken gen nuam ing, ka u Do tangthu hi le bel hong kigensa zong tampi tak om khin maw. In ama i nuntakna sungah hi le pen mihingte geelna bang a tangtung hi zenzen le Zangkong zato khawngah pai dihdih lo dingin Aizawl lamah a kilak ding zong hi nawn lo, check up bawl ding e maw. Ina Rachel te nohsiat a pai dingin tua ciang an nek khop khit cianga ciahto dingin a ta teng Tonsim ah sang zom lai cia maw. Tua taka sang zom ding innkuan vua pai dingin amau nupa pen Aizawl paisuak ding, check up bawl ding cih hi phot ei mihing geelna maw. A hangin Pasian hong geelsak tak ciangin a Aizawl lam pen kitung nawn lo in emergency taka Zangkong lam khawng kitung suk pi bai ci mate. Mihing geelna le Pasian i hong geelsak dan maw, a kilamdanna tua lai a ki ka muhna khat hi maw. Tua ciang ama nuntakna bang hi le pen leitung a dingin a pen ama hih theih khempeuh, ama siam theihna khempeuh tawh Pasian a it ngaungauna le Pasian a ding a kisuk mahmah mi khat ahihna pen ka muh tak ciangin a, ka khituite hul in zong hampha sa mahmah ing maw. Leitung a dingin a pen kha sungah ka innkuan vua hong dom pen le hong makaih penpen masa pen khat ahih manin a, a kha thu lam a ci leng zong pen ka innkuan tek vua, ka unau sung vua ka kingakna bul pen uh amah hi na. Tua dena ka naute gen bangin a, nidanga ka inn vua ka neu lai vua hi le pen ka nu le ka pa na nipi ni zingsang sim biakpiakna hong luipih in tua khit ciang nitak sim pen thungen lo a hong lumsak lo maw. Tua dana hong pattah to pen tua khaici pen hong pom toto in a, tua kizom toto in a, ka nu le ka u lian in hong nutsiat tak ciangin a, ka thau nem peuhmah in a, bangbang hi ta leh i dahna khempeuh Topa phatna in a nei zo ni. Leitung hong piak theih pen lamet beina, lungkhamna le haksatna hi mawk a, hihte khempeuh hong phisiansak ding le i tawldam nading pen Pasian bek ahih ciangin a mate. I lungzawt i khuangaihte liansak leng pen hihte lian semsem in a, ei pen kia semsem ding i ciangin a, nuntakna taktak, lungnopna le tawldamna taktak Pasian ahih ciangin a, Pasian sungah a khatvei tha la kik ni ci-in a, hong nusiasa ka nute, ka ute, ka ngaihna uh tawh Hih bangin amau kha sungah tua dan hong pan ta in ah, mun khat lian ah ama biakpiakna ka zat theih nawn loh uh hangin ah, leikeu li panin ka omna tek uh pan ah Nipi ni nitak simsim pen Zoomte pan ah biakpiakna pia khawmin, tua sungah pen ka kha uh zong tampi tak no suakin ka kha uh zong cidam peuhmah maw. In mun khat ah om theih lian loh hang innkuan a biakpiakna tua ban ka lui khop uh ciangin ah nuamsa mahmah in ah, kal khat a ka lunggulh penpen uh hi leh pen a dangte i gim a i lungkhamna a tam hangin ah, Nipi ni nitak a i pa in hong makaih thei lai, i ute in hong makaih thei lai biakpiakna lui cih pen ka lawp mahmah khat uh le nuam ka sak mahmah khat uh hi maw. Tua hi nung Nipi ciangah zong amah pen ICU khan a om ta ahih manin ah, tua sungah zong aman khua phawk lai in mate, a tua khan mah panin ah a Zoom hong hong in ah, Pasian bia khawm in ah, oxygen pi mah nak zo lo, nak leplep huih kham lo pi mah in ah, Pasian maipha zong khawm lai in ah, hun sawtna het lo sungah mate, tua bangah i om pen nuam mahmah maw. Ahi hang mai Nipi ciang bang hi leh pen taksa lam pan en leng tua biakpiakna ka lui tak ciangin ah, amah hong om thei nawn lo ding cih pen ka ngaihsut tak ciang zong a zi a tate bek hi lo in ah, ko u le nau kim le paam khempeuh, biakna tau i luipih khempeuh pen a leitung bek hi lo kha thu sungah mihing i tak ciangin ah, tua mahmah zong ka thanem mahmahna khat uh hi cih mate, tua pen pulak nuam ing. In tua ciangin ah ama tung panin ah kei bang ka thalakna hi pen tua Pasian nasep ding pawlpi ah a kipiak ma tua TTYC maw, ko EBC sung pan ah TTYC hong kiphotkhiat tak ciangin ah, tua lai-ah amah hong dingkhia in ah, tua ciangin ah bangbang hi leh kei zong ka pianthak dong ahih ciangin ah bang le bang le kithuah khawm ni, hong zui o ci-in ah hong zotzot ciang kei zong ka pianthak tung hi lai ciangin ah ut ka hih ciangin ah ama nungzui in ah tua bangin ah Pasian nasepna sungah a nung ka zuihzuih khat ahih manin mate, kei a dingin taksa lamah zong ka u ka sanggam hi napi-in kha sungah ka pa lam hong lak pen khat ahih manin ah, dah mahmah ing cih pen pulak nuam ing maw. Ahi zongin ah ama tung panin ka thalak leuleuna khat hi leh pen, bangbang ahi zong leitung pen i tawntung mun ding hi lo ahih ciangin ah, kei Topa in ah hong damsak lai lel ah, damna hong piak lai lel ah, hampha ding. Ahi hang Topa in hunsa hong damsak nop kei leh kei pen ken ka tun nading mun thei ing, kei ka pai nading mun thei ing, kei ka lungmuang hi. Dah luat dingin bangmah ngaihsun kei un, ci ci ahih manin mate, tua pen a tun nading mun thei taktak a, a pai nading mun tel sitset a a pai cih thei ka hih manin maw, ka lungdam peuhmah, ka kha muang. Tua ciangin ah leitungah i nu, i pianna nu, leitung it bek hi lo in ah, kha sungah Pasian ka muh nading le Pasian sungah tuni ciang dong sung thuk kha tak a, hoih lo puk lo tak a ka kalsuan tohtoh theih nadingin ah, pilna le siamna nei ta kei leh ka nu in zong hih bang a Pasian bek pom cinten ding a hong makaihna sungah mate, ka nu tawh cidam tak a amau na kimu ta ding cih tel ka hih man zong tua zong pen ka lungdampih ing maw. Tua ciangin ah ko hong nusiat laite adingin ah a paisate i nuntakna ahih ciangin ah amau mun ah pen eite mun ah hong ciah kik nawn lo ding, eite amau kiang a pai ding i tak ciangin ah amau tawh nuamtak a i kimuh khop nop leh ei zong a khekhap zui in ah i hanciam tohtoh a, amau nungah a khut a kheu zun a pua dom a mate, amau kiang i tun dong mah in ah khatvei tua sangin ah ei bangtan nungta ding, Topan bang ciang hong kawm ding maw, ci entel lo i ciang hong kawm tantan. Khatvei Topa sungah tha san toto lai ding cih khat ka lungsim ah hong tha hong pia maw. In ah la phuak siampa in ah ka dahna khempeuh Pasian phatna nei ning a cih bangin i dahna, i lungzuan khuaihna, i khitui khempeuh Topa i phatphatna a hih zawk nadingin mate, Topa in a thathak hong guat nading tua thungetna hong phawkpih leu cin deih ung maw. Tua ciangin amaute ngai-a i sap kik nop hang lah hong ciah kik nawn lo ding. Ahih tak ciangin ei zong amau lam zuan a paipai ding i tak ciangin a kuamah peuh, mel innkuan sung kimkim, bangkua kimkim ah neu pen pan a lian pen dong amaute mah banga lungmuang khamuangsa, kitelcian siksetsa, bang hun bang hun hi taleh ken ka tun nang thei ing, ka pai nang thei ing, kei ka tun nang tel ing ci-a lungmuang taka, lau lo taka mate, Topan leitungah hong kop tantan nuntakna manpha taka zanga, Topan pha a sak ciang hong laksak ni ciang zong lungmuang tak mah a pai kim dingin neu pen pan a lian pen dong ka bangkua kim, ka innkuan kimkim vuah lungmuanna khamuanna a nei kim ciat dingin maw, Topa Kha Siangtho in a lamdang lungnopna suahtakna khatlawhna kote suah hong piak ngiat nading tua thungetna hong phawk un ci pen thungetna hong cial nuam ing maw. Ina ama hong itna ahi zong, ama i ngaihna ahi zong, ama tangthu ahi zong gengen leng gencim thei kei ni mate, sutcim thei kei ni. Ahi zongin ama tangthu le ama nuntaknate ka et tak ciangin ei it sangin Pasian in it zaw lua ahihnate mate, amah cinglo tak lopi mah a ci taktaka Topa lenggah huanah ahi thei tantan sungkhia tua dena ka naute in hong gen mah bangin nikum tawh a dam loh cianga zong Malaysia lamah hong pai leu cin, UN vai khawng na natna khawng uh tawh bang khawng tawh manlang taka US tung thei ding, no a ding a chance hoih mahmah hi ci a kisap tak ciangin ama a kammal bang hiam ciah tua lungtang puak pen thupi ka sak maw. Bangbang hi taleh tua zong hoih mah hi, damna taktak hi leh pen Topan kul a sak tantan hong kawm dingin ahi zongin kei nopsak nang ciang bekin ken tua danin hun khensat lo ding hi. Topan pha a sak leh zong pai dingin, ahi hangin Topa hong sapna le Topa in kei hong koihna munah, ka cing a ka cing kei zongin lei tawh tan pawlpi a kem dingin Topa in kei hong koih ahih ciangin tua munah, ken ka tute nusia lo ding hi. Amau tawh nopsa kei mun khat a kamsa, amau gentheihna mun amau tawh genthei khawm in, amaute tawh si khawm in, amaute tawh kalsuan khawm in, hih pen ken nusia lo ding hi. Cin tua a nat sung khempeuh bang pen a lunggulh pen a dang khempeuh sanga a pawlpi mite vei zaw e maw. Ka pawlpi mite cin tua pen a lungtang a tua bekbek om in, ka ngaihsut ciangin ama i khutma khema a nunga zong ama lunggulhnate Topan a pawlpi thupha pia dinga mate, a kem lai ding mite mah zong Topan kul a sak bang mite koih to dinga, tua munah pawlpi mi neu pen pan a lian pen dong tua lungdamna thu sungah pungin khangcing ding hi cin ka kha mit tawh mu ing maw. Tua ciangin ama i om nat loh nungah zong ka hih theih zahzah un ama khutma khema Pasian nasepna sungah zom in ka hih theih tantan un dom dingin hanciam ngiat ung cih pen upna tawh a pulak hi ing maw. Topan damna hong piak tantan, Topan kul a sak a nuntak hu hong kop tantan, tua a zom zo, a dom zo ngiat dingin Topan cidamna le thathak a kuamah teh hong piak nang maw. Thu hong ngetpih un la, tua ciangin a luanghawm lei sungah a kituh khit dongin thusia tam mahmah, buaina tam mahmah ahih ciangin buainate thusia lasia om het lo a, maw tua vai khempeuh lungnop tak le suakta taka a kituh khit dong vai khempeuh ah Topa Kha Siangtho in hong ompih ngiat nang maw. Thungetna hong phawkpih leu cin tua lunggulh mahmah ing maw. Taksa lamah zong ka u, kha lamah zong ka u, ka khapa ci leng zong khial lo ding ka hih manin amau a paisate it le ngaih ka nute ka ute nungzui a ko a nungah a cian lai khempeuh un zong hih bek mah mitsuan a Topa suah ci taktak a bangzah takin lamsuk lamto in khitui nulkawmsan i pai zongin Topa huang sungah thathak la nuam a sa ngiat dingin mimal khat ciat dahna i dahna khempeuh Topa phatna nei a, Topa sungah tha i lak zawh nget nading maw. Thungetna hong phawkpih un la, ka pa in ah tu ciang tu le tate hong makaih mah bangin ah ka pa mahmah zong lel lo lo a kum tampi tak hong dampih lam hong lah zawh lai nang maw. Tua thungetna hong phawkpih un la, ka upa uh zong cidam a ko a naute kum tampi tak hong dampih zawh lai nang thungetna hong phawkpih un la, a zi a ta mahmah zong a pa nungzui a hoih taka Topa sungah tha a lak zawh ngiat nang maw. Topa in sep theih loh nei lo a, i tuah thu khempeuh, i mangbatna khempeuh, i phutkhak khempeuh, i khitui khempeuh Topa mit ah kiliah lo a, Topa in hong telpih, hong muhpih, Topa theih loh kala a piang om lo, Topa phal loh kala a piang om lo, Topa in phal, Topa in thei, Topa in hong muhpih ahih manin a mete, hihte khempeuh mimal kim tungah a telsiam ngiat ding a, leitung dahna tawh, lungzuanna tawh thumthum tautau lo zaw in ah, tunglam en a, muvanlai thate Topa in hong guan a, a dam laite tai tampi, kum tampi tak Topa adingin ka taitai zawh nading uh maw. Tua kuamah tek ading thungetna hong helpih le uh cin cihte pulak nuam ing maw. Tuni takin ah kote tawh a dah khawm, kote tawh hong thuak khawm, kote tha hong pia, hih munah hong pai pawlpi mite le veng le pam u le nau a kuamah khempeuh tungah ka lungdam mahmah. Topa in mimal kim thupha hong pia hen cih mate den ciangin ah, sanpeuh kihuanin tua zong hong neksakpih kin ciat un cih mate. Nakpi takin ka lungdam cih ken tua teng tawh kei hong khawl dingin ah, tua i thugente i man ciangin ah, ka dahna teng Pasian phatna nei ning a cih mate ZBC sungah tua la i vekin ah sakhawm ngeingai ni maw. Nakpi takin ka lungdam ei, mimal kim Topa in thupha hong pia hen aw. Amen.